Blung hlâo Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn nit anai kơmơi kiăng tŭng mơdah kơ tơlơi mơdah, kơ tơlơi tŭm klum kơ ƀơi lŏn ala ƀuh thâo klă kơ tơlơi hơdip grăp hrơi mông ană čar kơmar đuaĭ kơdŏp kơ čar arăng. Yua anŭn tơlơi anai met wa ah, plơi pla khăp ing, hrơi anai lĕ jing lơ 17 blan 10 thŭn 2024. Ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, ƀing kơnuk kơna Yuan Hà Nội ñu brơi ƀing mơnuih ană ƀuôn sang Đêga ta pô, mă bruă kơnuk kơna kơ ñu pô, laih dơ̆ng tui sem dlăng, laih tui yap pul djuai mơnuih pơ anih čih Thái Lan, pơ anih hrơi anai. Anŭn mông anai hiư̆m pă met wa, djơ̆ mơ̆ ană ƀuôn sang ta pơngăt pơngañ ƀôdah tơlơi rŭng răng. Samơ̆ tơlơi anŭn kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn, ñu trŭn, ñu dlăng, ñu laĭ, kơ abih bang triă ñu ngă, laih kiăng anai djru ƀing kơnăp tap. Laih dơ̆ng kiăng mă bruă pran jua kơ ană ƀuôn sang đuaĭ kơdŏp čih Thái Lan, kiăng wơ̆t kơ lĕ sang anŏ ƀôn lan plơi pla, lŏn čar tơpơngơ̆ dih. Anŭn tơdah ană ƀuôn sang ta hmư̆ hĭ tơlơi pơhiăp tơ ñu, laih dơ̆ng tŭ hĭ kơ tơlơi prăk ñu plư, hiư̆m pă, ayŏng adơi ta hmâo tơlơi mơtaih dơ̆ng mơ̆. Mông anŭn ayŏng adơi tơlơi tơnap tap ih, kơ tơlơi siu lŏk lĕ tal dua dơ̆ng. Yua dah rĭm čô ta đuaĭ lĕ, ƀu djơ̆ ta đuaĭ yua kơ tơlơi prăk, ƀu djơ̆ ta đuaĭ yua kơ tơlơi dram gơnam tơ ñu ôh, ta đuaĭ yua ñu tơjuă, ta đuaĭ yua ñu kơ mă lŏn ala. Anŭn anai tui ih ƀuh hă, sơkai hlâo dih, lơ̆m, hrơi lan lơ̆m. Hăng dua ñu, công an Đắk Lắk anŭn. Y Lương. Ñu lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ glaĭ arăng sô djru prăk, laih dơ̆ng djru lŏn ala. Yua anŭn hrơi tơm brơi blan tơm dih, nơ ka ƀu đuaĭ yua kơ̆t ñu ƀu djru. Tơ ih đuaĭ pơ Thái anai, ñu lĕ hiăp mơ̆ ih lĕ kiăng plư ih dơ̆ng, kiăng brơi lŏn ih, lĕ brơi bruă mă ih. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta ƀuh lĕ ñu ƀu găl ôh. Ta lĕ met wa ayŏng ƀuôn sang, ta lĕ djơ̆ mơnuih sơdai ôh, ta tha laih. Đa 70 thŭn, đa 80 thŭn, đa 30 thŭn, đa 50 thŭn. Hiư̆m pă lĕ ta lĕ luh kơ ñu mơ̆. Hlơi pô ñu tŭ lĕ luh kơ ñu lĕ pô anŭn lĕ ka hmâo tơlơi mĭn ôh ayŏng ƀuôn sang. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ yua kơ tơlơi dram gơnam, ta đuaĭ yua ñu kiăng djai. Pơ ră anai ta ñu glaĭ lĕ ih plư kơ ta kiăng ta glaĭ kơ ñu brơi lŏn ta dơ̆ng, brơi sang, brơi prăk ta ih ƀuh. Hrơi tơm brơi blan tơm dih ta ƀơ̆ng prăk ñu brơi lŏn ñu, lŏn ñu anŭn, lŏn ta pô. Lŏn ta pô mơ̆, ñu ñu ta mơ̆, pơpha brơi kơ ta hiư̆m pă ta ƀuh. Lĕ anŭn anai kơmơi mơtam mơtam hăng tơlơi yit lĕ, met wa khŏm tuan ƀuôn sang, anih tơčĕ, đĭ ih sem dlăng, kơ bruă hơdră Yuan. Yuan ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ñu ngă mơneč. Yuan ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ñu plư, lơmơ̆ng hlâo, rơnŭk hlâo dih. Tŭm klum kơ ană ƀuôn sang Đêga ta ƀuh klă tơlơi anai. Yua kơ ta ƀu thâo răng ôh, met wa ayŏng ƀuôn sang. Bruă kơ ñu plư lơ̆m plư yơh, bruă ñu hiăp hiăp yơh. Tơdah ñu kiăng hiăp hăng ta, bưp hăng ta. Ih tơña lĕ ñu ngă ñu hơdip hăng ană ƀuôn sang ta năng lĕ kah. Hơgĕt ñu djru ană ƀuôn sang Đêga ta pô. Laih dơ̆ng lŏn ala čă čư̆ čan kiao pơtâo čroh noh ta, hơgĕt ñu ngă ră anai. Yua anŭn yơh kơmơi ră anai lĕ mơi kiăng đung mơtam mơtam kơ met wa ayŏng ƀuôn sang ta. Pă nao pă dŏ ană ƀuôn sang ta. Ñu kiăng sa đơi ih nao pơ Mi, ñu kiăng dŏ pơ lŏn pơ Mi mơ̆n, ñu kiăng ih glaĭ. Anŭn lu met wa ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta dŏ pơ čar tač rơngiao dih. Đuaĭ ră ngă sat, đuaĭ ră čăm piêng. Samơ̆ hiư̆m pă. Tơ truh pơ Mi dih lĕ wơr bĭt yơh, mă bruă hĭ, mă hĭ hmâo prăk ih glaĭ Việt Nam. Nao ngă sang tơ̆ng, ngă sang tỉ, ngă tơdah sang triệu năm yơh. Laih dơ̆ng glaĭ ngui hŏk mơak mơ̆n. Wơr yơh, Yuan ngă sat kơ ñu. Yuan thâo mơ̆, Yuan mông anŭn ñu ngă sat ih tơdah. Yuan mông anŭn dơlăng prăk ih dơ̆ng yơh. Ñu brơi. Hlŭn ñu dơ̆ng kiăng ta wai ta yơh, ih nao ih, ñu kiăng wai mơ̆ ih dŏ dŏ sang ñu wai kơ krŭm mơ̆. Mơ̆ng blung ñu ngă ih pơsĕ bui asâo tăm ñu kiăng taih. Samơ̆ tơ ih dŏ pơ Mi laih ih hmâo prăk laih. Mông anŭn lĕ lŭk, tăm kơ ñu pơlŏm ih. Ñu kiăng ƀơ̆ng prăk ih dơ̆ng yơh. Yua anŭn tơlơi hơdip ră anai met wa. Brơi abih bang bruă, brơi ta thâo ƀuh kơ bruă abih bang hơdră kơ Yuan ngă. Tui kơ mơi pô ră anai lĕ. Mơi thâo bruă hơgĕt mơi ngă. Mơi thâo bruă hơgĕt mơi pơhiăp. Yua anŭn mơi ƀu kiăng ôh abih bang bruă hơdră Yuan ñu plư mơi hrăp laih. Tui kâo pô ră anai tơm pluh thŭn. Kâo ƀuh tơlơi hơdip ñu. Tơdah ñu hiăp, tơdah ñu hmâo tơlơi pơmĭn Yuan lĕ ană ƀuôn sang ta ƀu kiăng đuaĭ ôh met wa. Ñu thâo kơmpŭ wai ta pô lŏn. Khă dah ñu ƀu kiăng ƀơ̆ng lŏn ta ană ta mơ̆, samơ̆ ñu anăm tah, ñu mơ̆ anăm krư̆ ôh. Ană ƀuôn sang ta ƀu kiăng đuaĭ ôh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă. Ră anai ñu brơi ta hil kơ ñu, ñu brơi ta yeh kơ ñu, ñu brơi ta kiăng kẻ thù ñu nanao. Yua anŭn ñu pơdah tơlơi anai. Samơ̆ ră anai ñu thâo laih ta ñu lĕ kẻ thù. Samơ̆ ñu pă. Ñu tui ĕp, tui sem, tui dlăng, kiăng rơmă, kiăng mơyit tơ̆ng mơ̆ hiư̆m pă ƀuh tơlơi anai. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui ră anai mơ̆n ƀă, mơi hmâo pơdơi rơmông ôh. Đa hmâo ayŏng adơi lĕ ƀu lĕ. Y Quynh lah, ñu tui Y Quynh. Pơ hlâo rơnŭk hlâo ñu ka mă Y Quynh ôh, ñu tui lĕ hlơi lĕ. Ñu pơčeh Yuan anai tơ anŭn yơh. Y Quynh lĕ ñu tơm kơ kơ. Ñu thâo, hlâo adơi Y Quynh arăng hmâo biă lĕ Việt Nam ôh. Yua hơget ñu rai ñu ĕp mơ̆ kơ đơ̆ng kiăng plư pĭ păng ană čar kơmar ta. Wơ̆t pơ Mi dih. Ñu tơm tăm tơlơi soh dih, tăm tơlơi soh dih, tui hlơi ñu kơ tơm. Ñu lĕ tăp năng čar arăng lĕ ƀu tŭ čum hiam klă ôh, sĕ huă ñăm ƀơ̆ng. Anih tŭ hmâo tơnap tap ñu lĕ kơ lĕ lŏn čar ta hiam ăt. Tui lŏm rah lian lŏm ñu lĕ hiư̆m pă. Tơlơi kiăng ñum ƀơ̆ng ñao ñao, tui hlơi ƀơ̆ng pô hlơi lĕ ôh ñu lĕ. Tŭ čar arăng nao, yua čar čar ta mă. Rah lian lŏm hiam pô yơh. Yua anŭn ta hmư̆ hĭ Yuan pia nhẹ dạ cả tin, kơ tơlơi ñu pơhiăp, tơlơi ƀu hmâo pha ra ôh. Nơi laih, nơi dŏ mơ̆ng hlŭ tơ ñu tơ. Djai laih tal dua, tal sa, anai djai tal dua tơ. Yua ôh yang lĕ ƀôn sang khăp ing pih păng prŏk tơ ih pơñen. Hơdip hăng Yuan. Yuan lĕ ñu hơdip hăng ih ƀu hmâo tơlơi hiam ôh. Wơ̆t tơlơi pơhiăp, wơ̆t prŏk ngă kơ ñu. Tơ ñu hiăp mơak hăng ih. Pă tlôn ñu djă thŏng, djă rơbŏk, ñu kiăng klŏk, kiăng koh, kiăng mdjai ih. Yua dah ta nao mă anai lĕ, mă prŏk ră anai lĕ ñu thâo. Hlâo adơi lĕ arăng tlah kơđi kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Samơ̆ ñu dŏ lăng, kơ huĭ ta, ñu dŏ sem lăng ñu huĭ dah hmâo tơgŭm gŏp đĭ yơh. Sa tơlơi anŭn anai ñu huĭ. Dŏ tơpul dih tơpul anai ñu ƀu huĭ, ñu huĭ ta sa tơlơi gŭm gŏp anai yơh. Thâo ñu ƀu huĭ, anŭn ƀu huĭ, ñu huĭ sa tơlơi gŭm gŏp. Mơ̆ng tơlơi gŭm gŏp tăm răm kra pơkra ta anŭn mơ̆ng anŭn ñu ƀu thâo anŭn gŭm. Ñu kiăng mơ̆ng lĕ tơlơi gŭm gŏp, tơlơi pơhiăp ta sa. Bruă ngă ta pơdah sa bit mơ̆n. Hiư̆m pă mơi lĕ ruă wê lĕ bruă ngă ta sa pơdah. Dah yua kơ tơlơi rơmă lŏn ala ta đuaĭ. Ta ƀu kiăng hơdip ñu sui thun laih. Ñu ƀu thâo đĭ piar ñu djai ta đôč. Lŏn ala čư̆ čan tăp năng ta mơnuih đaŏ, kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai ñu mă mơ̆n. Laih anŭn kơnơ̆ng hơdip ngă hơma, ñu mă mơ̆n. Ih ƀuh lŏn ƀing kiểm lâm hơnai. Kiểm lâm arăng yap mơnuih kiểm lâm lĕ. Ñu ƀu djơ̆ ñu mă kơ ană hmua ană ƀôn sang. Kiểm lâm ñu wai tlê ñu dih, hmâo kyâo kơmrŏng prŏng. Anai ih lăng lăng, anih lŏn čar Việt Nam, hmâo kyâo, hmâo kơmrŏng prŏng, tui ƀuh. Dŏ sa pơtâo đôč, tăp năng lŏn đaŏ đôč. Ană hma, ană ƀôn sang Đêga ta pla mdê, pla kơtă, pla kơtor. Ngă hma mă krư̆ kơđa 7 thun, 10 thun. Lĕ lŏn kơ nhà nước ñu lĕ. Rừng của kiểm lâm. Či ƀai rừng kiểm lâm. Kiểm lâm hăng ană ƀôn sang laih lŏ. Anŭn ană ƀôn sang tơm lŏn ala ta hơnai ñu blơi pih, pơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ñu pôh pih pơ čư̆. Pôh pih čư̆ ñu nao mă čư̆ mơ̆n. Pơ dŏ ih lŏn đaŏ ñu mă ƀơi lŏn đaŏ. Dŏ ƀơi lŏn đaŏ ñu pă ñu tuh. Yuan mơ̆ng miền Bắc dih, đánh canh những tư ñu yơh. Đa djơ̆ hma ană ƀôn sang đa, đa 10 héc, đa 20 héc yơh. Lŏn ala, lu đôi đa čih, ƀu hmâo bồi thường săm ta kơ. Lŏn đánh canh những tư ñu lĕ. Anŭn Yuan ñu tuh rơi Yuan mơ̆ng miền Bắc hiư̆m pă. Lăng pôh sang ñu khoanh rừng tăm yơh. Đa 10 héc, đa 20 héc. Tui kơ kring mơi anŭn. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta ƀuh đah dong tơlơi hơdră Yuan ngă anŭn. Yua hơget ta ƀu dưi hiăp ôh, yua hơget ta ƀu dưi weh đuaĭ ôh, tơlơi yang ƀôn sang. Tăp năng ruă ruê lĕ ƀuh. Tơlơi anai yua kơ ană ƀôn sang Đêga ta sĭ lĕ arăng mă lŏn. Ƀuh tơlơi pơhiăp lĕ anŭn. Tơlơi pơhiăp anŭn lĕ ta lĕ ñu ƀu ƀuh ñu lĕ jing akŏ Yuan mơ̆n, hrăm tơ ñu. Pơ lŏn mơ̆ng war sang ta, ƀôdah hma ta pô ngă hă, ta lĕ mơsĭ. Pơ lŏn ala čư̆ čan ta, hma pơdai ta pơ čư̆ dih, ñu nao mă đôč đač đa 10 héc, 20 héc. Hiư̆m pă anŭn, ta sĭ mơ̆ hă. Anŭn ơ met wa ayŏng ƀôn sang, ƀing ih dŏ hlơi dŏ mă bruă kơnuk Yuan brơi ih pơñen. Ră anai ih ƀuh, ih păng bruă hơdră Yuan ngă. Anăm mă bruă kơ ñu. Djru bĕ kơ ih sang anŏ ih pô. Pap bĕ kơ ană čô ih, ih mă bruă brơi kiăng mơ̆n tơlơi hơdip ană čar kơmar ih pô, anăm mă bruă kơ arăng ôh. Yua dah ih thâo laih, Yuan, ñu thâo mơ̆ tơlơi tui yơh. Ih ƀuh laih Yuan, ră anai kơnơ̆ng ñu plư ih đôč. Plư ană dram ih, plư ană dra ih, plư lŏn ala ih, plư hma pơdai ih, plư čư̆ čan ih, plư abih bang. Ƀu hmâo anăm sa khơt hmâo tơlơi plư, plư sa lu čah. Samơ̆ hrơi anai brơi ih thâo răng. Tơdah ih ƀu thâo răng, ƀu hmâo pha ra ih pơdjai kơnung djuai ih pô. Pơdjai ană ƀiă ih, pơdjai ană čô ih pô, yua tơdah ih ƀu ngă mơ̆ng anai. Anăm pơmĭn kơ Mi ngă pơ ôh tơdah ta ƀu nao, ta khŏm nao, ta khŏm pơdah, ta khŏm ur. Ur kah arăng ƀuh thâo thâo, mơ̆ tơ sa čô ană sơdai, đai đet. Tơdah ñu ƀu hia ôh. Hiư̆m pă ih thâo ñu rơpa. Ñu kơ dŏ pĕt nao hiư̆m pă lĕ. Ih thâo ñu rơmon. Ñu hia. Ih thâo ñu ruă. Amĭ ama ih thâo ruă. Ñu hia. Amĭ ama ih thâo ñu rơpa. Brơi ñu mem, brơi ñu huă, brơi ñu ƀơ̆ng anai yơh. Pơ ta lĕ ƀu kiăng ôh. Rơgơ̆n kơ Mi kơ lŏm ban nanao. Dŏ pĕt nao. Jing ană djai, jing ană hơdip ôh anŭn. Bruă ta anai mơ̆ sŏng mơ̆ phara mơ̆. Tơdah ih ƀu pơsô ôh, tơdah ih ƀu ur đĭ ôh. Tơlơi anŭn lŏn ala ih thâo mơ̆ ôh. Ih jing mơnuih djai yơh. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi dleh bơni abih bang bruă ih ƀuôn sang khăp ing mơ̆ng mơ̆ng tơ̆ng mơ̆ng mơdah. Mơđung đĭ krăp brơi mơ̆ng. Brơi ană ƀuôn sang sem lăng. Bơni ră ƀă anih, bye bye.